kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non amchet thangklong actress, alangli men ke Sami Miris Ronghangpi. Miris Ronghangpi aphan ilitum puthot alangli cheparjan alam arjan lang-ik longpo. Alam arjan men ke lalo, Facebook asami, LST Enterprise ahin pen ke bonta pon, ilitum labangso alam arjan langlong-ik daprangpo. Lasi pini ke labangso alam arjan aphuthak le full detail lang-ik sinang. To tangte, avideo le start-ik lonang. Labangso alam arjan along cheparjan abangpi lake, non amchet thangklong actress, alangli men ke Miris Ronghangpi. Lapen labangso alam arjan along cheparjan abangphu mate actor amen ke lalo Sumsi Terang, alanglitum si labangso alam arjan along ke cheparjan abangpi pen abangphu atum-iklo. Labangso alam arjan along kelun atum mate singer atum men ke lahei henlo, non amchet thangklong mate asi kechomin nai lunsepo, alangli men ke Mandiso Rongphar. Labangso alam arjan aphan mohor klemdun mate editor abangphu men ke lalo Montu Kro. Lapen labangso alam arjan aphan kekan kethandun abangphu men ke lalo Kanak Bordoloi. Nangtum labangso alam arjan mate video lo ba mo nangtum lang-ikji pulote official LST Enterprise YouTube channel alongsi nangtum lang-ik longpo. Nangtum lason kaike Karbi Anglong angbong pen non amchet thangklong avideo hai lang-ik verete, nangtum handshake channel official subscribe-ik non, lapen like ta pi-ik non, lapen comment nangtene giri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.